Nyob zoo na, tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv rov qab coj peb los saib tus nyuj loj no na, Ntxoov Vaj Vaj tus nyuj loj na. Tus no na yog ib tug loj thiab nrau kawg, nyiam nrau kawg nkaus na. Kuv coj nej los saib twg nyiam cov yim nyob kiag hauv qab ntsov no na. Yim nyob kiag hauv qab ntsov na. Leej twg nyiam cov hauv no no los tau na, lub yim nyob kiag hauv qab ntsov. Lub yim no nyob hauv qab ntsov na. Kuj loj siab kawg nkaus na, cas yuav nrau kuv thiab. Ua dos seb muaj tsawg dos na. Ob, peb, plaub dos thiab peb nti na. Duav tsis ntev heev na, tab sis yog nyuj loj kawg nkaus thiab na. Tsis tau muaj me rub na, seb mus cas na. Ko tw ntev no na. Rau tes rau taw loj no. Taub hau kub, taub hau zoo nkauj na, nyuj loj kawg nkaus na. Tus kub no ntshe muaj ib dos thiab ib noos na. Ib dos thiab ib noos kub kiag na. Caj dab ntug kawg nkaus na. Kuj yog ib tug nyuj uas nrau, nyiam nrau tas ib sim neej na tus no, cab mus txog qhov twg nrau tag nrho tsis xav tshav li na. Nyiam nrau kawg nkaus na. Xav muag tus nqi li 20 lab no na. Tus no tus tswv hais tias 20 lab, ces tham haum ntag na. Loj kawg nkaus na. Twg muaj siab yuav coj mus tso sib nraus yuav nyiaj, los yog coj pais tu tso sib nraus ua si no los nyiam noog tau yuav tau na. Tus no nyiam nrau tshaj plaws na nyuj na. Ntav, hauv pliaj na. Kiag pub saum no na. Ntab zoo kawg thiab na. Tso noob qes qau nej saib hais tias noob qes thiab qau zoo li cas na. Noob qes qau zoo li no, ko taw zoo li no na. Yog, yim xwb qwb dhau nkaus puag hauv no na. Yim qhov muag los muaj na, tus no na, tus no muaj ob lub yim pob qhov muag no na. Sab laug sab xis muaj tag nrho na yim qhov muag. Qhov no na. Nej twg nyiam no los noog tau na. Nyuj loj thiab zoo nkauj kawg na, xav muag li 20 lab no na.